Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi amat nyau lemai tu nyudah 6:30 enu aku ngenatai ke cherita ngagai kita. Nyadi taja pia aku terima kasih ngagai bala kita ke endang meruan duduk meruan nganti dia. Iya ke udah bisi dunga-dunga deruai nganti cherita tu ke pansut ba telefon kita. Terima kasih ngagai bala bakih, bala madi, bala aya, bala anak, bala uchu ngagai kita ke endang meruan setia, meruan nganti aku ke becherita ke kita. Nyadi. Tu meh maya aku datai becherita kita. Ah, nyau pulai ngagai tu ka madah kita mimit. Nyau tekenyit aku tadi. Meda siku anak biak iya ke selalu ninga ke cherita ke dikenatai ka aku seduai aki iya kenu ku iya. Ka enda ninga ke cherita ke dikenatai ka aku. Nyadi iya lalu nanya ba bini aku, Nama iya nya ke selalu bejako? Pia deh ku iya laban iya ke agi nembiak enda nemu iya nya ke selalu becherita ka nyebut ka nyebut nya iya. Tai iya madah ngagai bini aku iya nya ke selalu bejako. Iya meh nya iya ke nusi pengit tuai pia deh ku bini aku nganu iya. Ooh kami endu aki tiap lemai ninga ke nya. Ninga ke iya nya bejako. Pia deh ku iya. Aku nyau ketawa nya aku tadi bisi. Nanya-nanya mimit enti kita meda Facebook aku bisi aku interview iya tadi deh. Kasih aku meda iya. Rajin anak biak nya bekerja. Gamal iya besai. Gamal iya besai tang umur iya baru 12 taun enda nyadang orang ke enggau aku bekerja enggau aku tadi orang ke endang siku ari orang ke minat. Cherita ke dikenatai ke aku. Nyadi pia mega kemari orang ke dikena ke nuai iya nama kubi ke dikena ke nuai iya nya enda meh aku nyadang aku meri iya kad ngambi iya ke nyamai nguntik aku. Nya meh apuh iya ke selalu ngenatai ke pengingat tuai tu pia ku iya. Au iya meh nya aku meh nya ku iya. Nya, dia dia bisi orang ngelala. Lebuh maya ke betunga mua enggau aku beketu sida iya enda ngelala udah diberi ku kad meda nama aku dia. Nya baru sida ngelala. Terima kasih besai orang udah ngatur meri kitai betemu taja pa enda ulih begulai aaa baka kitai ke bebakih beketu enda sekali-sekali Petara nunjuk ke kitai ngasuh kitai betemu enggau orang ke endang sigi minat. Tauka bisi pengerindu ba utai ke dikenatai kitai amat betemu. Puji Tuhan, Iya ulih nemuka aku enggau bala idola. Ya. Nyadi peninga aaa umbas kitai bekenang ke nya neh. Aku senang ati, sida iya pun senang ati laban udah betemu aku betemu enggau orang ke minat aku, sida betemu enggau aku ke minat sida iya. Ya. Nyadi terima kasih ngagai atur Petara ke baka nya. Nyadi diatu aku ka. Nampung ke kitai cherita Dundang ba tusun ke 34. Nyadi tusun ke 33 cherita Dundang tu leka ka aku naka bala sida Dundang mujur nae sida iya ngalah ke rumah Kajan. Kenu ko cherita. Nyadi rumah ke terubah temu sida suba rumah jelai nyadi nya ukai mujur ngalah ke nya. Semina orang ke tuai ke agi tinduk agi tinggal nya aja ke ulih sida dia. Orang bukai udah ngelari kediri magang. Nya nyadi dia enggai nyadi disebut mujur laban nadai munsuh. Tang. Sida iya majak laban enda puas ati agi ngiga rumah munsuh betemu enggau rumah Kajan nyadi utai ke nyadi dia orang dia ambih laban sida iya. Nyadi bala sida iya pan mayuh tinggal kenu ko cherita laban nya ukai tinggal ketegal ke bepantap ngelaban munsuh. Tinggal laban rumah ke ditunu berubus enggau bagin. Lebuh sida ke bepantap di rumah. Amat enda ngira bala orang ke dia ga. Berubus enggau Bagin tu laban seduai iya ukai orang asal dia ka. Nya iya. Berani nunu rumah lebuh orang ke pantap mati ukai nya aku. Amat meh orang ke nama Dundang mati. Pia deh ko runding seduai iya tang Dundang dini ka mati deh. Seduai iya ke mati dipeda Dundang lalu digagai Dundang. Udah ulih nya. Nyo nama deh leka kitai ngenang sida nya tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala Dundang ke ka mulai kediri. Tang laban Dundang ke nyau udah bisi mimpi betemu enggau ake iya Bujang Belang Pinggang. Enda ngasuh iya mulai kediri laban udah diberi Bujang Belang Pinggang ubat kena nyium tauka batu kena nyium dini bisi munsuh ulih temu iya. Lansik idung Dunang tu sekali tu. Eh lapa Bujang Belang Pinggang tak ngai meri utai bukai. Ngai enda ubat kena nyium bau munsuh. Uji kena nyium bau padi, kena nyium bau babi ngambi kitai nyamai ngasu buru deh. Enda ibuh amai udok. Empa ku ita te nya tak lain utai da beri. Tang kati ku enggau utai beri orang ngagai kitai terima aja. Anang nulak nulak iya laban nya ukai utai ke jai. Nyo nama deh sida tu tadi laban ke debai Dunang enda nyadi pulai. Sida iya nitih ke Dunang laban Dunang madah kediri nemu dini tunga ke tuju ngiga musuh. Nyadi kenu ku cherita nya ba kampung nya ukai semak tunga rumah agi. Iya ke ba rumah udah mih. Nyadi ba kampung tu nadai sida entu nyengala pechaya Dunang ke madah kediri nemu kini ke tunga musuh. Tang enda berani nyakal jaku orang ke baka Dunang nya titih ke aja. Nyadi iya tak bejalai nungas nungas ke idung iya. Agi sehari dua hari sida iya bejalai empai sida iya empai tetemu ke munsuh. Tang bedundang majak nungas nungas ke idung kitu tunga kitu tunga. Pia deka Dunang nya tadi tang utai lalu enda temu. Ari nya mayuh enda sida ke ngembuan ati ke enda pechaya. Ngagai Dunang deh. Enti amat enda patut enda temu. Enti jauh dini nya ulih sium. Pia deh ko runding dua tiga iko ari sida ukai semua ke ngembuan runding baka nya deh. Dua tiga iko bisi runding baka nya. Tang Dunang majak ngemai sida iya ngiga nitih ke utai ke sium nya. Amat Dunang tu ulih nyium nya sida bukai nadai. Nya kebuah Dunang tu majak ngiga nya. Nyadi nyau ke puas puas kenu ko cherita dia medundang nyium bau munsuh nyau udah semak tu. Pia ku dundang kitai enda tau enda bejimat laban bau tu nyu udah tebal agi. Pia deh ko dundang bejako enggau sida. Nyadi sida endang baka ke ngelama tu nadai. Besedia ke munyi ko dasuh Dundang. Laban lama na udah bejalai nadai betemu. Nyadi tu utai ke disebut ngapa metu ari suba ninga madah ke nyium bau munsuh. Tu udah berapa hari bejalai nadai ke meda munsuh pia deh ko sida iya nya nyu bisi enda pechaya. Meda ulah udah ka debai pulai nyu enda nyadi. Nya iya engka bisi. Ringat-ringat kena nyadi pulai. Lebih agi orang ke bisi bulih sigi dua ke suba deka naban ke nya pulai kenu ko tang nyu ribat amat laban nya. Laban nya debai dundang ngiga baru. Ooh nama deh nyu lama gi kenu ko cerita dundang nyu balat gi nungah-nungah sekidung. Ah. Ambih metu jauh. Emperan mekili nya. Pia ku Dunang nyadi kitai anan tu ragak. Laban enti nitih utai ke disium aku tu, tu udah semak amat enda baka ke ngelama tu. Nyadi bela ngering diri kitai. Enggai ke tumbuh tedipa orang. Nyadi sedia ke nyendia ke diri kita. Pia deka Dunang. Dunang lalu bejalai belubah-lubah nuju emperan kari ili endur sida nya. Kenu ko tep subu subuk Dunang. Tak enda lama. Kenu ko cherita, sida ke entudi Dundang nyuka ketawa-ketawa. Meda tudah Dundang nya baka ke ka nyubuk. Tauka bisi babi ka ditumbuk. Tang Dundang tu enda beluli ke sida ke ketawa. Tak sekali mekenu ko cherita. Tang kechit medundang ari endur iya ke nyubuk nya tadi. Tak tengkah ba endur munsuh. Dia maya nya tadi tak betabu enggau bala munsuh dia. Kenu ko nyadi sida ke bukai ninga munsuh lalu beterauh manjung madah ke munsuh datai pia deka nya. Tang sida iya meda dundang ke siko aja lalu mansang ka besaup ke iya. Tang dundang enda mejugau besaup sida ke nya. Lama agi tuah ke bejako udah bisi menua tiga iko rebah laban dundang. Nya leka kitai dulu. Dundang ke belaban enggau munsuh iya ke disium-sium iya tadi. Diatu kitai nyau ngenang bala ke enggau dundang. Nyadi udah dundang ke betabu enggau munsuh dipeda sida iya. Nya baru sida iya arap utai ke sebut dundang ukai tak betundi, ukai tak main-main. Endang sigi amat ulih nyium bau munsuh dundang tu. Sida perlu kechik nitihka dundang. Nyadi orang nya munsuh dia tadi kenu ke tak betabu ngelaban dundang kumbai kediri aja. Sekali tu bala dundang nyau datai dia magang-magang nyau besatup enggau sida. Nya nyadi sida kena ngadang temu ka besaup ke dundang lalu deh debal ke bala dundang ari belakang. Kenu ko nyadi pia mega dundang tu ukai orang ke jugau. Nadai lama iya miau ke iya laban dundang tu liat diri enda entu ulih. Pantap orang. Nya kebuah dundang tu nyamai ngelaban. Tang enti ngia terengkah, orang siga lalu melipat-melipat. Kenu ko nyo nama deh nyo kepuas-puas sida iya ke bepantap. Kenu ko cherita, dia meh tah bisi ninga nyawa orang ke ngangau. Apoh! Ni dek tuai rumah jelai rari kitai tu. Enda lah tu. Pia deh ko nyawa orang ke dinga sida iya. Nyadi ninga baka nya, nya baru sida iya nemu orang nya tadi orang ke ari tuai rumah jelai. Nama kebuah sida tu di kampung pia deh ko runding enti nya orang ke ari rumah jelai ni bagi rumah jelai. Pia deh ko runding sida tu. Nyadi iya ke ngemai tuai rumah jelai rari. Nyau rari meh tang ni bagi ketuai rumah jelai ke nebai rari nya kena temu laban nadai nyaut semina ninga orang nya ke ngangau aja. Kenu ko cherita nyo nama deh tak dekusai ke mering eh kusai ke mering tak dekusai ke dundang kenu ko cherita sida nya dia. Peda tak enda lama sida iya. Nya. Nyadi bala dundang pia meh bela enggau ngusai ke utai dia. Nyadi amat temu sida tu tadi. Tang iya ke ngemai tuai rumah jelai lari tadi endang udah chapu-chapu nadai da peda agi. Kini ke tunga enda temu tang iya nya udah lari. Nyadi dundang enda ibuh ke nya laban dia pan udah mayuh. Sida iya rebah laban dundang. Nya, tu baru puas ati. Pia deka dundang. Kati ku enda mayuh, tak sebuah rumah orang nya tadi. Iya ke ngemai tuai rumah jelai ke rari enda nemu berapa iko mah enggau lari. Tai iya nya sigi udah gerinti rari, sapa nya kitai enda nemu. Nyadi orang bukai ambih dia. Kenu ko pemanjai rumah jelai tu ambih sida iya dia. Nadai tinggal nya, ku jaku. Sida ngerarika diri ari munsuh, enggai madahka orang rumah Kajan ngambika sida selamat. Tang sida iya pan enda selamat laban Dundang udah bisi nemu batu kena nyium bau munsuh. Ari nya Dundang tu tadi tak enda kiruh orang ke rari laban si kira ka nemu ke munsuh ke dia. Amat temu nyadi sida iya lalu begumpul kepala udah nya sida iya kenu ko cherita lalu. Debai dundang mulai kediri. Tu baru chukup kitai bela bulih magang. Pia ku dundang nyadi enda malu kitai bala kitai bisi tinggal pala bisi ulih kitai. Tang enti bala kitai tinggal kitai nadai utai dipegai nadai utai dibai ketawa ke orang kumbai orang alah kitai kumbai alah kayau. Pia ku dundang tu kitai ke bisi mati tinggal ba menua munsuh kati ku enggau laban nya debai rumah angus ukai mati ketegal kitai bepantap. Pia deh ko Dundang nya. Nyadi sida iya lalu begumpul kepala mulai kediri. Nadai kiruh ke agi umbas pia deh ko Dundang nya. Nyadi pulai meh sida iya ari endur nya tadi. Ngurang ke ngemai sigi tauka dua igi. Ari rumah Kajan kenu ko cherita nyu nambah datai dia. Laban mayuh diri bala orang rumah jelai nyedia tadi. Nyadi sida iya pulai magang-magang utai udah chukup ulih kenu ko cherita. Nyadi nama deh datai sida da menua datai ba rumah sida iya din maya sida ke pulai. Orang ke tinggal da rumah chukup gaga meda. Sida tu pulai bela bisi megai pala magang. Tang betaja baka nya, sida tu agi nganti-nganti pengudah bala ke niki deh. Laban nadai nyadang sida bisi tinggal laban ke engka ke niki tadi bisi megai pala magang. Enda nemu bala ke bisi tinggal ngunda iya baka nya mujur tentu nadai tinggal bala. Pia deh ko. Runding sida ke nganti di rumah. Tang, utai ke nyadi dipadahka sida manah-manah bala sida iya, iya ke nadai dipeda endang tinggal ba menua munsuh. Nya deka nyadi enda alah dikenusah kitai, enda alah dikenggai utai baka nya endang nyadi ba tiap kali orang ke ngayau ukai semua kitai mujur magang-magang. Mujur pa kitai kadang utai nya tetap nyadi. Enda alah dikelari pia ke rundang. Nyadi sida ke mati nya manah ukai orang ke mati takut. Empa pemerani sida iya bepantap betempuh enggau munsuh ari nya sida mati ba jari munsuh. Nya sigi berani belaban enggau munsuh sampai mati. Pia deh ko Dundang. Nyadi enti kitai lari balat gi rita kitai jai. Nyadi nya aku kira meri puji ngagai sida iya. Ngagai pemerani sida iya telaban ke munsuh sampai mati. Bedau Dundang tu madah ke sida iya, sida nya ukai mati bepantap tang taja pia endang sigi bela ngelaban munsuh dia. Sida iya mati empa api deh. Dundang laban ke tegal tadi angus rumah iya engkechit agi gi enda nentu nangi ke api. Dundang tu kenu ko cherita nyadi sida iya nyambut penatai utai ke ulih sida nya. Gaga meh orang ke bisi pulai bala sida ke nganti bala ke bisi pulai bela gaga magang tang iya ke nadai datai ah nya meh nyau enggau ati sinu. Lebuh maya sida tu ke nyau pulai ngayau. Kenu ko nyadi maya nya Dundang udah puas ati, pengering Dundang udah temu orang kin kitu nadai utai nanggul agi laban juluk ati utai ke kingin iya, iya ke udah nyadi tuai rumah nyadi ke pengering sida ba menua nya tauka ba rumah nya udah mujur tau enggau dikara. Dundang tu nadai penimpang iya ngiring orang ngayau mulau berapa kali udah iya enda kala lebu enda kala alah kayau tang iya bala ke tinggal nya munyi ku iya endang sigi enda alah diseliah. Nyadi nyau bekenang sida iya. Iya ke lama begulai enggau Dundang ari pun suba. Nyau ngingat ke pemayuh bengkah rumah. Kenu ko enda sida iya nemu rumah sapa rumah sapa tang sida iya ingat berapa kali Dundang udah ngiring sida iya ngemai sida iya ngayau mulau. Nyadi enti dikingat ke bisi lapan tauka semilan buah rumah udah dikayau Dundang tu sekumbang iya ke udah nyadi raja berani iya ke nyadi ketuai enda kala rumbau. Kenu ko nya enti kitai ngira iya disebut amat amat deh meda rumah Bugul satu, rumah Kuyat dua, rumah Lapik tiga, rumah Ganggang empat, rumah Barang lima, rumah Ipang enam, rumah Marang tujuh. Rumah Kajan lapan nya. Rumah Jelai taja pe nya ukai dalah ke iya derumah sida iya ngalah ke nya de kampung tang orang bisi ngangau ke ngemai tuai rumah Jelai lari tai temu rumah Jelai tang bala sida iya mati magang-magang nya. Mayuh udah alah laban Dundang tu sekumang iya ke nyadi raja berani nyadi peninga au. Cherita Dundang kira ambih ditu ba tusun ke 34. Nadai agi meh iya. Kati ku enggau agi ka meninga iya laban utai ke diberi orang ngagai aku naka tu nyadi aku nusi kita pan naka tu. Au aku enda nemu nambah ke agi laban utai nadai. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nyadi taja pia. Arap kitai betemu ba cherita ke bukai laban agi mayuh ditu anang irau aku tetap deka ngenataika cherita iya ke diberi orang ngagai aku ngagai kita. Ngambika bisi kena kitai beperindang kena kitai ngemanak kelemai lalu bisi kena kitai ngingatka utai ke nyadi ba aki ini tauka raja berani kitai Iban kelia. Nya aja. Terima kasih.